mbifurije kugira icyumweru cyiza cyane. Amakuru yacu reka tuhere mu gihugu cy'Ubutaliyani. La Gazzetta dello Sport iratubwira ko Barcelona yimukiye mu Butaliyani, akaba rero hari umwe ugomba kwerekeza Torino, undi akerekeza Imira. Iki kinyamakuru kitubwira ati baraje ni Vidal rero na Luis Suarez akaba ari umufianse w'ikipe ya Juventus, mu gihe Arturo Vidal mu kinyamakuru kibivuga ni mu ntambwe ebyiri gusa araba ari mu ikipe ya Inter Domira. Uyu mwataka w'umunyayirigwe akaramaze kumvikana ikipe ya Juventus mu kinyamakuru kibivuga, anako kandi La Gazzetta dello Sport itubwira yuko igisigaye gusa kuri Suarez ari ikibazo cya passport ndetse n'ibyangombwa byo gukorera mu gihugu cy'Ubutaliyani. Mu gihe kandi ku ruhande rw'uyu munyashirira wo hagati mu kibuga, ikinyamakuru kikaba kitubwira yuko ejo kuwa mbere ategereje kuba ari wo munsi Barcelona igomba kumurekuriraho, hanyuma agahita yerekeza mu ikipe ya Inter Domira. Afera suivre. Tutto Sport yo ikaba itubwira ati Juve irahamagara Edson Cavani, akaba rero uyu Cavani yarahamagawe na Paratici, directeur w'imikino w'ikipe ya Juventus, ngaze ko yabafasha ku busatirizi gusa. Ariko hagati aho ngaho ikinyamakuru kiratubwira yuko ibyo ngibyo byaterwa nuko ikipe ya Juve yananiwe kumvikana na Luis Suarez. Ikaba rero plan B bahafite abasore batatu, harimo uyu nguyu Edson Cavani, akaba harimo Eden Dzeko ndetse na Alvaro Morata. Tutto Sport kandi katubwira yuko ikipe ya Torino iri gukora ibishoboka byose kureba ko yazana Lucas Torreira. Akaba rero uyu musore abafana b'ikipe ya Torino ndetse n'umutoza Marco Giampaolo bari gusaba ubuyobozi bw'ikipe kabisa kureba ko bakora ibishoboka byose akazana umusore wo hagati mu kibuga mu ikipe ya Arsenal. Corriere dello Sport ikaba itubwira ati Maldini Junior ati ni umumirane. Umusore rero witwa Daniel wa Maldini akaba yarigaragaje ku munsi w'ejo ubwo Mirasi yakinaga umukino wa gicuti utsinda ibitego 4-1 ikipe ya Monza akaba ari ikipe ya Berlusconi. Akaba rero muri match ya gicuti bayitsinze ibitego 4-1. Uyu musore rero wa Maldini mutoya cyane, Maldini Junior Daniel, akaraje gutsindamo igitego. Naho kandi ikinyamakuru gikomeza tutubwira kuri Timo Bakayoko yamaze kumvikana n'ikipe ya Mirasi, rwose ibintu byose bisa nkaho byamaze kurangira. Corriere dello Sport kandi yatubwira yuko Alvaro Morata ari kugerageza ikipe ya Juventus. Juve rero akaba ari ryo zina rero ryongereho ko yandi mazina yavugwaga kuza kuri atake y'ikipe ya Juventus. Nawe rero akaba yaza kuri option igihe baba babuze Luis Suarez. Corriere dello Sport kandi yatubwira yuko Napoli ikaba ikiri gushaka Cenzing Under w'ikipe ya AS Roma, anako kandi ikipe ya Lazio Roma yamaze kumvikana na Vedad Muriki rutayizamu w'umunyakosovo w'ikipe ya Fenerbahce. Akaba rero Lazio imaze kumvikana nawe ku miliyoni 20 z'amayero. Iri Matino ikaba itubwira yuko Perezida De Laurentiis w'ikipe ya Napoli yamaze kubwira ikipe ya Manchester City ati nimutishyura miliyoni 90 z'amayero kuri Kalidou Koulibaly ntago abuja, ntago ashobora kuza muri iyo kipe yanyu Munyasenegal. Afera suivre. Quotidiano Sportivo yo ikaba itubwira yuko Fiorentina nyuma yo kugerageza kuri Bonaventura bigasa nk'ibikomerera, ubu ngubu rero ikaba iri kugerageza kureba ko yabona rutayizamu w'ikipe ya Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram. Mu gihe kandi ikinyamakuru kitubwira yuko AS Roma ikaba ikomeje gushaka umusore Federico Chiesa w'ikipe ya Fiorentina. Twekeje mu gihugu cy'Ubufaransa, ikinyamakuru L'Equipe kiragaruka ku ikipe y'igihugu y'Abafaransa yatsinze Suède igitego 1-0, igitego cyo ku minota 41 cya Kylian Mbappe. Hanyuma Griezmann akaba yaje kurata penalty ya gatatu ikurikiranya, Griezmann arata mu ikipe y'igihugu y'Abafaransa. Hanyuma ikinyamakuru kinatubwira yuko kandi ku munsi wa kabiri France igomba gukina na Croatia. Ikinyamakuru L'Equipe kandi cyatubwira yuko Paris Saint-Germain igomba gushaka uko byagenda uko ariko kose muri isama uburyo igomba kurekipera miliyoni 60. Bitabaye ibyo iyi sezo ya 2020-2021 izarangira Paris Saint-Germain mu mpapuro ihombye miliyoni 100 z'amayero. Iyi kipe rero igomba kugurisha abakinyi bayo, ikaba ishaka kugurisha Alphonse Areola, Idrissa Gana Gueye, Juan Draxler agomba kumushakira aho yerekeza. Hanyuma kandi hakaba harimo n'abasore b'abajene bakiri batoya cyane, harimo Auguste Edouard Soki, Weah ndetse na Diaby. Abangaba bose rero bagomba kuba barekurwa mu kipe ya Paris Saint-Germain, ikabona uko ibona izi miliyoni 60 bidapfuka igomba kuzibona. Ngo rero ya makipe nka Arsenal yishakiraga ba Juan Draxler, ubwo n'umwanya wo gufatiraho. Twekeje mu gihugu cya Espagne, ikinyamakuru Sport cyatubwira ati ubu none igihe kirageze cyo gukina. Reka tukine kabisa. Leo Messi ejo akaba azaza gukora test za PCR za coronavirus, hanyuma kandi ejo akazabona na Ronald Koeman rero kugira ngo batangire ba planning uburyo agomba gukina. Hanyuma kandi Messi icyo yifuza no gukura izi polemique zavugaga muri iyi minsi, hanyuma agatangira rero
imyitozo na bagenzi be ku munsi w'ejo. Anako kandi ikinyamakuru Sport kitubwira ko Leo ategereje perezida mushya uzajyaho akareba ko yafata icyemezo rero nimba koko Messi azongera gukina indi sezo ya 2021-2022 kuvuga ngo sezo izakurikira ingi yitangiye kuko ari mu mwaka wa nyuma agiye kubakina arangiza amasezerano ye. Ikinyamakuru Sport kandi cyatubwira ko ikipe ya Barcelona iri gukora ibishoboka byose kureba ko yakongera amasezerano Ter Stegen. Mundo Deportivo yo iratubwira yuko Depay ari kunyura kuri Lautaro Martinez. Memphis Depay akaba ari kuboneka ku giciro gitoya cyane kandi kumubona biroroshye cyane kuruta Lautaro Martinez. Ronald Koeman rero akabwiye ikipe ya Barcelona ati munzanire iyo nimero 9 Memphis Depay we nikoreshereza kuri attaque kabisa. Akaba rero ikinyamakuru kitubwira ati nta na negotiation ndende zigomba kubaho na Lyon. Barcelona iratanga $25 z'amayero ihitizana uyu rutayizamu w'umuholandi afera Suivre. Ikinyamakuru AC cyo kiratubwira ati ikibazo gikomeye cya Ronald Koeman ni ugusova Lionel Messi. Iki kinyamakuru cy'i Madrid cyatubwira ko Ronald Koeman rero agomba kwakira uyu mukinnyi ariko uje mu yindi version, n'ubwangaje mu yindi version atishimye nyuma yo kujya ku ruhande akarwana na perezida nk'uko ikinyamakuru kibivuga. Ariko ikiza nuko umutoza Ronald Koeman bamwerekana akaba yaravuze ko ashaka gukorana na Lionel Messi kuko uyu ngo numwe mu bakinnyi ugufasha gutsinda match. Akaba rero Messi ejo agomba kuza kwitabira teste za PCL hanyuma agahita asanga bagenzi be agatangira imyitozo mu ikipe ya FC Barcelona. Ikinyamakuru Marca cyo kiratubwira ati mwitondere cyane ikipe ya Juventus. Yuvu busatirizi bwabo buzabukomeye cyane nyuma y'uko rero Suarez yamaze kumvikana ikipe ya Juventus akaba agiye gufatanya na Cristiano Ronaldo kuri attaque. Ngo nimwe muri attaque zazijyana ku mugabane w'Uburayi. Ikinyamakuru kandi kikatubwira ko uyu musore munyayirigwe na Barcelona bagiye kumvikana nk'uko Lactic yatandukanye na Barcelona akaba ariko rero Suarez nawe agiye gutandukana n'ikipe ya FC Barcelona. Twekeza mu gihugu cy'Ubwongereza ikinyamakuru Sunday Express ariko abongereza shabubaha ku cyumweru. Ibinyamakuru byabo bita binahindura amazina ku cyumweru. Iki cyitwa Daily Express mu mibyizi. Iyo bigeze ku cyumweru kikitwa Sunday Express. Wow. Sunday Express ikabitubwira ko rero ikipe y'igihugu y'Abongereza ikaba yatsinze Iceland igitego kimwe ku busa. Match yari irimo drama za hatari mu minota 20 ya nyuma byara urupfu. Kaoka kwanza ku minota 70 yabonye ikarita y'umutuku, hanyuma Ingerson ku minota 90 abona ikarita y'umutuku, Raheem Sterling ku minota 91 atsinda penalty, Johnson arata penalty ku minota wa 93. Yo Abongereza rero bakabishimye cyane. Iki cyamakuru kitubwira ati Raheem Sterling yabaye mucunguzi w'Abongereza. The Observer yo ikabitubwira ati icebreaker barimo baravuga Raheem Sterling rero ngo niwe muntu uzi kumenagura abantu bo mu rubura kabisa. Bari abantu bo muri Iceland rero ebana bahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Raheem Sterling akabaterekamo penalty, hanyuma kandi ni nayo title ya The Sunday Telegraph nayo itubwira ati icebreaker. Sport Star Sunday ikabitubwira ati Raheem Sterling mu nzira zijya mu ijuru. Akaba rero Raheem Sterling yakuye isoni kubongereza mu byukuri abatsindira igitego kimwe ku busa ikipe ya Iceland. Ari nako kandi Abongereza wa kabiri barajya muri Denmark gukina n'ikipe ya Denmark. Zaba bitoroshye cyane muri UEFA National League. Sport Star Sunday kandi ikabitubwira ko ikipe ya Liverpool yamaze kubwira Barcelona ati muri kilo $15 z'amapaundi kuri Georgia Dome. Ikipe ya Barcelona yo ikaba yizeraga yuko yatanga $10 ikarangiza iyi deal afera Suivre. Ikinyamakuru The Sun cyatubwira yuko ikipe ya Chelsea ikaba yiteguye gutera umubare hano udasanzwe. Ikipe ya Chelsea ikaba ifite Michy Batshuayi ururangiza amasezerano 2021 ahembwa $100 by'amapaundi ku cyumweru. Ikipe ya Chelsea wa mudamu Marina akaba ari kuvuga ati ntago bishoboka yuko twamurekurira ubuntu uyu mukinnyi uhembwa $100 by'amapaundi ku cyumweru afite imyaka 26. Reka tumwongere amasezerano, tumwongere n'umushahara, tumukure ku $100 tumwongereho 15, hanyuma $115 by'amapaundi ku cyumweru dushaka ikipe tumutizamo agende akubitemo sezo. Niyitwara neza iyo beti gacamo tuzamugurisha next summer kandi tuzamuryamo amafaranga meza. Marina sha uyu nagasanzwe uyu mudamu gabisa. Ikinyamakuru The Sun kikatubwira ko ikipe ya Fulham iri gushaka Harry Wilson, umusore wa Liverpool yari yatije mu ikipe ya Bournemouth. Liverpool iramwifuzamo $20 z'amapaundi mu gihe ikipe ya Fulham yabwiye ati oya mukureho 8 turabaha 12 afera Suivre. Ikinyamakuru The Sun cyatubwira ko Rafael da Silva ashobora kuba agiye kugaruka mu gihugu cy'Ubwongereza. Umusore imyaka 30 rero ukina ikipe ya Olympique Lyon nyuma kuva mu ikipe ya Man United. Moise aramuzi cyane muramushaka mu ikipe ya West Ham, anako kandi ikipe ya Fulham nayo iri hafi aho ngaho imushaka.
The Sun kandi ikabitubwira ko Tottenham Hotspur iri gushaka umwataka waza gufasha Harry Kane, akareba gushaka umwataka w'ikipe ya Brentford Oli Watkins, ariko bakaba bari kubangamira cyane ikipe ya Aston Villa muri niyo irimo gahunda kwenda kumutwara, ariko birasa nkaho Spurs rwose kuba ibyinjiyemo bishobora kugorana cyane. Tottenham Hotspur kandi ikaba yiteguye gutakaza Serge Aurier nyuma yo kuzana Madohati, n'ubu aracyashakishwa n'ikipe ya Mirase, ariko Paris Saint-Germain n'ubundi yamurekuye nayo ikaba yifuza kuba yamugarura haramutse harimo option nziza yo kumugarura. Les amis, ibi byiza cyane, icyumweru cyiza kandi mukomeze kwirinda coronavirus COVID-19.